Lea se o tātou tāpua I atu I le atua. I au tau pese atu I le ali le pese fou. Le lalo lange I umai. I au tau pese atu I le ali. I au tau pese atu I le ali. I au tau whawhitai alo na suafa. I au tau tala I atu lana whao tanga I le aso ma le aso. Le anganga pa I ae whamole mole. A fia o mai e te papatiso ina o mātou tangata taito tas. Ina I mawhai o na mātou tā pua I a te oe I le anganga atoa lava ma le whama oni. Ona Yesu whaola o mātou wole ma wala au atua I nei. Amen. Le a tātou pepese I le vi inga o saunia.
faitauina o afionga pa ia le atua. Mau ale tātou tusi faitau, mai le whengainga tuai. E soto e lona mtau po e tolu sifuru ma le wha. Mata ona faitau mai le whai upu mua mua, se i whangata le iwa. O afionga pa ia le atua. Ona whetalai mai lea o le ali a Mose. Ia e tā mai ni papa maa se lua pe o papa mua mua. O te tusi foi ia papa, o upu sa iai papa mua mua, na e ta e ia. Ma ia e saunia i le tai au. Ma alua e le tai au i le maunga o Sinai, e te tū mai ai o luma i le tumu o le maunga. Aua foi ne i lua o wae ma se tasi. Aua nei loa se tangata e to atasi le maunga uma. O lafu ma moe foi ma povi. Aua nei tataa i luma o lea maunga. Ona tālea ia o papa maa e lua e pei o papa mua mua. Ua tu lai foi Mose i le tai o lava. Ua alu wae i le maunga o Sinai. Fa pei ona whetalai mai ai o lea li a te ia. Ua ave foi lona lima o papa maa e lua. Ona fio i fo lea o lea li i le au. O ia tutu foi ma ia i lea mea. O ia tau mai foi le suafa o lea li. Ua fio ane foi lea li i ona luma. Mana tau mai. O lea li o lea li. O lea tua alofa muti vale ma lea lofua. E tele ngese lona tua saa. A e tele lea lofa ma le fama oni. O le tausi lea lofa e o atu i afe o tupulanga. O le fama ngalo fo i le a mi o le tonu. Ma le soli. Tu la fono ma le angsala. A e le faa sao ina lava e ia o le angsala. A e tau i atu e ia le angsala ma tua ia la tau whanau. Ma le whanau a la tau whanau. E o i le tolu ma le faa o tupulanga. O na whata alise leo Mose o punou i le ele maifo. O ia whai atu fo i lea li ie. A whai ata elofa mai a te au lea li ie. I nā tātou a whio atu maoe. A wā le nuu le nei ua maa le ua. Ia e wha maa ngaro fo i a mātou a mio le tonu. Ma mātou ang sala. Ia vea fo i mātou mautofi. Stalo le nganga o le atua. E wha pupula ma wha malama lama na fionga. Mai atu mau ia te ia le inga. Nei se o le whavavau lama. Maua se whiau mo i tātou, ne nei aso. Se whia whaonga ina le autu, o le tusi whaitau aso. Ale e kale sia me tutisi e whapea. Ia whaia ana polo inga. Ia whaia ana polo inga. I le soni sa whaitau ina, o lo ta oto mai ai, ni vaenga se tolu. Vaenga mua mua. Ea mata mai le whaipu mua mua se ia pa ia le whaipu e wha. O polo inga le atua. Male amatanga fau o le whiangainga. O lo wha mauina le whingalo le atua. E le tu lafua ina e le atua lona nu. Male lato whiangainga na o sia ma Israel. O le ala leo le usita ia e Mose o lana whetalainga. Mala usu ma papa maa e lua i lunga o le maunga i le tai o lama. O le au na ua saune e whalongo. E usi tai e se ifofonga o le atua. Au wā se amatanga fou mo ia malona nuu o Israel. Vaenga e lua. E mai le whai upo e 5 se ia pa ia le whai upo e 7. O le whaalinga po le toe whailo lona suafa i lona nuu. E ala mai ia Mose lana uona. Mose. O au o le ali. O le atua e alofa muti vali. Ma le alofa fua e tele ngese lona tua saa. A e tele le alofa malona whamaoni. O lea ua toe whama natu e le atua. E le nau ia o se atua whamasino. Ai o se atua o lo nau e whama ngalo i le a mio le tu. E nau e whama ngalo i le tangata ang sala. Ti ngā lava o na leu si tai rona nu. I ana polo inga. Ta lepe la lato whiangainga na o sia. Ai a lofa mai pea lava le tua. Ma enga e tolu. E mai le whai upu e valu se ia pa ia le whai upu e iwa. O le no manu o Mose i le loto maua lalo mo Israelu.
Ina ua vaia e Mose le mamalu o le atua. Ngai a whaatalise mapunou i le ele. Maifo i le whailonga o le tangata au auna. Ta talo atu i le atua mo le whamanga longa o lona nuu. Le atua ei. Ua maa o lato loto. Ni ngai o inga le tangata ua ia whaia le fina ngalo o le atua. O tali tonu i le atua. Ma ua toe whaafou le lawhea ngainga ma le atua. Ne ala lea o lona punou maifo. No manu mo lona nu. Maona tangata. Lo watu nu peli. Ua mata tele o tātou loto. Lo tātou whawai papa. Ua umo na osia. Tātou osi whea ngainga ai ma le atua. Whawai le atua Samoa. Tātou savali ia na polo inga. Tātou sta ia ea lo tātou whawai na polo wa ima iei le atua. Ma tātou o sia e ala i tātou tua ua lango mau mai i tisa. Ai fia ni Mose o ngā lulue mo le whaola ina o ona tangata. Na ona walu sia o waa o le la au. Whai oe ma tama o le waa. Whai oe ma Mose i tutono le pale mele o Samoa. Ma so se wha potu putonga. Nu ma la whanga mo tātou a inga. Ai maise o le ngaluenga le atua. Yesu na whai ma tama o le waa o le atua ma ona tangata. O lana tangata na whai aua mo motu le la mawhtanga e ala i le angsala. Le ala leo le awina mai o ke viso. Se toe so ola tātou mawhtanga i le taulanga e tasi ai afi. Le wha moe ni o tātou whaia ana polo inga. Mausta ia lana tu la fono. Peo na tuina mai anti oe maa. Samo ai. Whai oe matangata o le waa. Whai oe ma Mose tui le waa o le tangata ma le atua. Ai le ma whai o na whai oe ma tangata o le waa. Pea whai tātou te le usta ia polo inga le atua. Usi tai ma whaalongo i polo inga le atua. Ameni. Se o tātou te taru. Lau lava fionga o le atua o le alofa fua ma le alofa muti mali. Tele ngese lo to sa ai mua lo lofa mo sa mo ona tangata. Faftai tele I te au mga luenga o whianga iai. Malosi maleola ta leni manga va. Fo I le vi inga ia te oe le au no. Faftai o fionga o mai mo I mato. Tai lo nganga tu musu I taimi tau ngale muai ma taimi le tau ngale muai lo mato wola I le lalo langi nei. Mato faftai a ke viso. Na ofo uma le soifua. A wale tau langa. Tasi ai afe nei ta pena mo I mato. A fai mato te talia ma le loto fatu tu. Mato te saufa ngai lo ma lo e whamavau. Whama ngalo mato le anga whamamoli. Se atu nuu anga sala o mātou tangata. Whai o mātou loto le tele o taimi. Mātou te leu sius tai au polo a inga. Mātou te le whalongo I lo whetalai mai. Le le toto ke viso na whamalingi ina. E whama mai na I o mātou le anga whamalimole. Ia lo whamaia whamalimole. Au mga luenga o whea ngai sa moa maona tangata. Mai ale malos tino ma fau male anganga. Matou te whai ai te au e tofi ai matou. Au matou I ai le nei o langa le tuma. Ang lei whanau a o ngā Samoa. Whanau a wala ai atu nu ma mau ona o ngā luenga. Iai lo file mu ma tuli muli au ina ele mana o lo nganga. Ang lei mo I lato fitia ele au pongi sao na wala au pa ia. Wha mai se lo nganga. La tau fia mau le fiso soani le vao le eo le sami a apa o ao la vea. La tau mau e mai o le tino. Wha mole lo mātou o tua. Lango malu ina o la tau mai ti ngai le mawhana whana o ao. La tau sawa ina ono le toa o le tangata. Iau o atu iai le mana o mātou te talo. Mātou te talo ia. E ala lava Yesu ke viso lo mātou o lii ma lo mātou whaola.
mai atu mau mai lunga i mātou umalama le lofa o oe le atua le tamā. Le alo, male anganga pa ia. Nei se o le whamavau lava. Amen.